ma hita saluhutna. Selamat pagi. Di manogot on, di ari na uli, di ari na denggan tutu, boi hita menikmati ciptaan ni Tuhan di Tanjung Lesung. Dison hita lagi menikmati pesona ni Tanjung Lesung sambil berseminar. Jadi, adong usulan sian bidang adat dohot tarombo, i ma naeng sibahasonta apala di tingki on, i ma mengenai perjabaran gaor gota. Gaor gota, alai gaor gota. Artina molo binege on dipasahat tingki parhusipon, di parhusipon, i ma tu raja ni pamoruonta. Selain raja ni pamoruonta, i ma surung-surung ni nasida na naeng pasahaton ni hulahula ala naung mandoi tondong. Tondongta halak i jadi keluarga, bagian ni keluarga di hita. Jadi, bohaan do panorangion sian bidang adat, asa tabege ma jala tapaihut-ihut di bagasan rohanta, jala molo adong angka masukan, ba tabaen ma angka masukan na denggan. Mauliate ma, pinasahat ma partingkian tu bidang adat. Mauliate. Mauliate ma di hita, di hamu amanami. Di hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan siualu turpuk na marhojahan tu Silalahi Nabolak. Di ari na uli, di ari na denggan di bulan taon di parhusipon on, di Tanjung Lesung on hita, hami sian bidang adat mangusulhon tu hita be. I ma adat na so somal diulahon di luatta on manang di Jabodetabek on. Alai on tapamasa, naeng ma nian pamasaonta di hita, ala on menyangkut do on hubungan kekeluargaan ni pihak paranak dohot parboru. Di hamu angka amanami, molo diulahon di na patua hata, diuduti do parhusipon, dung dipasahat pihak paranak tudu-tudu sipanganon tu pihak ni parboru, dijawab, dibalosi parboru ma muse, dohot dengke sitio-tio, dengke sinudu-nudu, dengke sahat. Dung sae marsipanganon, marpanungkun ma hulahula on, pihak parboru on, tu raja ni parboruonna. Tarsongon on ma hira-hira. Di hamu amangborunami, nangkin nunga dipasahat hamu tudu-tudu sipanganon tu hami. Tarsongon dia ma partonding ni on? Dialusi pihak paranak ma, mauliate ma rajanami. Molo apala di tingki on, surung-surung ni raja i do. Mauliate ma, amangboru, molo surung-surung nami di hamu. Jadi di hita angka na mardongan tubu, alana surung-surungta do on, ba asa ro ma borunta, asa diparimpos on, asa dipasahat annon tu hasahatanna. Tarsongon i do alusna. Soalna da. Alai nata pe on surung-surungta, alana mulai sadari i nunga adong ikatan kekeluargaan nasida ma selaku borunta, hita ma selaku hulahulana. Alani na patut do pasahatonta sian jambar surung-surung on nangkin, pasahatonta tu nasida. I ma tandana naung adong ikatan kekeluargaan. Na jambar dia ma sipasahatonta tu nasida? I ma goarna parhuan. Adong ma na mandok parsanggulan. Nian na somal, parhuan on manang parsanggulan parhambirang on jambar ni boru tangkas do. Alai alana na marpariban nasida, dibagi dua ma on, i ma parhuan on bagian jabol parsambiran, na marngingi ma tu boru suhut, na marpinggon i ma tu panganak, i ma na manuan partuturon mulai sadari inang tu hita, manang tu pihak parboru. Ai do so didokkon, sinuan bulu sibaen natoras, sinuan partuturan sibaen na horas. Alana memang otik do on, boi ma na ditambai annon dohot angka siansasang mandongani parjambaran i. I ma usulan nami sian bidang adat dohot tarombo. Boasa diusulhon hami songon on? Asa taripar, asa adong hubungan na jonok antara pihak paranak dohot pihak parboru. Ai parjolo ni halak i pe, nunga didokkon tu hita hulahula nami, tulang nami, hita pe amangboru, raja ni parboruon nami. Tarsongon i ma usulan sian hami. Andorang so tatanggapi annon, pinasahat ma tu amangudangku Ompu Sinomora manambai nang tu pantar nangkin, partingkian pasahat ma. Jadi, mauliate ma, songon na manambai hami ketua bidang adat tu hita. Jadi on na manggali do hita na saleleng on. Dia ma mambaen gabe uli, lam uli di angka partuturon di bidang tarombo di hita di na mangulahon adat. Alai konsepta on holan di hita Silalahi Sabungan siualu turpuk se-Provinsi Banten do. Holan tu hita ma mardalan on, taulahon on, molo dung satolop hita. Ate, molo dung satolop hita, holan wilayahta se-Provinsi Banten ma taulahon on. Alana songon usul ni ketua bidang adat nangkiningan, dapot jambar ma amangborunta molo di tingki mangulahon ulaon paboa hata dohot marhusip. Ala nunga mamungka partondongon hita, nunga borunta nasida, denggan ma tutu asa hormat sangap tong ma dapotan jambar, i ma na nidokna jambar gaor gota. Ate, songon i ma huida langsung manambai hata ni ketua bidang adat nangkiningan. Mauliate. Jadi i ma usulan nami, alani, ala ualu ni dapot paranggotonta. Nunga i do ma pendapat sian hita, minimal mewakili angka turpuk na adong, asa songon parnangkok ni tangga ni balatuk ma ra hita, pinasahat ma pomparan ni ompunta na sangap i, Baturaja dohot Tambun Raja. Partingkian on dipasahat ma. Jadi mauliate ma di hamu amanami, lumobi ma di hamu amanta ketua bidang adat. Naung patorangkon na so hea binege, i ma na nidokna gaor gota. Alai molo sai nirimang-rimangan nian, tujuan ni na pasahathon gaor gota on, ba memang mansai uli do. Uli, ala memang nunga tutu na gabe borunta nasida. Alani i, tontu nasida pe uli ma molo tong dapotan jambar. Alai na porlu memang sidohononta, tarlumobi ma tu boru hasuhuton tangkas. Asa porlu paboaonta tu boru tangkas, jambar na naeng sipasahatonta tu amangborunta na baru ro. Asa unang adong sungkun-sungkun di nasida. Alana jambar nasida do na tapasahat on tu amangborunta na baru ro. Jadi sabotulna molo sian hami, angka na hurang antus dope nian, alai molo nipaihut-ihut ba memang mansai denggan jala uli. Jadi alani i do, secara khusus ma sian hami turpuk Baturaja, hutolopi hami ma on. Jala na uli na denggan ma on. Jala memang denggan ma taulahon on. Molo boi di hita tasosialisasihon ma tong di hita on, di hita hapomparan ni ompunta Raja Silahisabungan na adong di Provinsi Banten on. Holan di hita ma jo tasosialisasihon. Songon i ma pandapot sian ahu. Mauliate ma. Pinasahat ma partingkian on tu amanta protokol. Mauliate ma di pomparan ni ompunta na mewakili si nomor 7 dohot si nomor 8. Sahat ma tu si nomor 5 dohot si nomor 6. Asa partingkian on dipasahat ma tu damang. Jadi manat ma tutu, molo sian pomparan ni ompunta si nomor 5, na Baturaja. Dia ma sibaen na denggan di angka ulaon adat. Molo sian hami si nomor 5, satolop ma hita disi, jala boi hita sisada tahi, sisada roha, di angka keputusan naung tasepakati di tingki on. Mauliate ma. Mauliate ma di pomparan ni ompunta si nomor 5 dohot si nomor 6. Sahat ma tu pomparan ni ompunta si nomor 3 dohot si nomor 4. Partingkian on dipasahat hami. Mauliate ma parjolo taruhon tu Tuhanta di inganan ni basana, mangalehon hahipason di hita dongan sahuta HKB di na mangkatahon. Songon saran manang masukan sian hita na adat, molo hami si nomor 3, ala nunga denggan dibaen hatoranganna, setuju hian ma hami. Ala memang tung mansai uli do saran i, boti ma. Mauliate ma di pomparan ni ompunta si nomor 3 dohot si nomor 4, na sangabi. Saonari sahat ma tu pomparan ni ompunta si nomor 1 dohot si nomor 2. Partingkian on dipasahat hami. Mauliate. Hita kami pikir raja, kami tiga-tiga halak kita dua. Kita mangalusi. Jadi molo pandapot sian hami pikir raja, molo di hubungan jambar gaor 2 taon, on dope saleleng taon, molo di adong parhusipon manang na patua hata, holan tu boru tangkas dope na pataringot tu parjambaran gaor 2 taon. Ala nasida do sebagai boru tangkas ni hasuhuton ni parboru. Jadi molo di tingki on tu parsiajaranta memang mauliate ma di guru bidang adat naung patorangkon aha do jambar gaor bota. Na somalna nian di hita pomparan Raja Silahisabungan saluhut na marhaoja tu sude na bolak, on ma sebagai sosialisasi tu angka ari na mangihut molo tung adong di hita ulaon las ni roha na patua hata, tongtong ma hita mensosialisasihon on di punguan i bahwa di hambarangan na ro tu jabunta, tu bagasta, on dope mamungka partuturon sebagai amangboru, tama dope tu pasahaton jambar gaor bota on. Ima bagian ni jambar ni boru tangkas. Ima molo boru tangkas na marnini, molo tu boru amangborunta na baru partuturon dope nasida, pasahaton ma pinggolna. Jadi tung mansai uli jala tangkas dipatorang amang guru bidang adat, asa tong tasosialisasihon tu parpunguan. Secara khusus di hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan saluhut turpuk na adong di Provinsi Banten. Tarsongon i ma molo pandapot sian hami tutur raja, adong, adong tanggapan muse sian anju niba, pinasahat ma. Sahat ma hita. Oke, pinasahat ma tu protokol. Jadi, molo i ma, molo i sian pomparan ni raja, na marhata ma hita pe. Jadi, lapatanna, sian amanami sian Pinggol, Pinggol bagian Pinggol na i, jadi, tahuan i, manang parsanggulan i di poda dua. Na marnini ma tu borunta tangkas, parsanggulan na i ma tu amangborunta na baru mamungka partutuan ate. Holan Pinggol na i. Jadi, masolot ma hita di nomor sada ate. Ya. Amang uda. Pomparan ni Toga Raja. Nah, jadi songon i ma, las roha, mansai las roha. Ala hushoro hita saluhutna mambaen pilihan parjambaran di hita pomparan ni Ompunta Raja Silahi Sabungan, siualu tumpuk na marhojat tu Silalahi Nabolak, khususna na adong di Provinsi Banten on. Alani i, rap ma, alana on kesepakatanta, kesepakatanta on ini mengikat, rap ma tasosialisasihon. Beha asa denggan punguanta on na mamboan goar ni ompunta na mompas hita Raja Silahi Sabungan. Hita pomparanna ualu ma hita. Sian mulai Logo Raja sahat tu Kampung Lawa. Jadi songon i ma di hamu BPH nami na huparsangeti hami. Hasil kesepakatan mulai sadari on sahat tu na mangihut. Adong ma di hita jambar na margoar jambar Gaor Kota. Songon dia teknisna, i ma nangkin naung dipatorangkan. Boti ma di hamu BPH nami, asa partingkian on dipasahat hami ma tu BPH na diparsangapi hami. Mauliate. Jadi, mauliate ma di hita saluhutna, tarlumobi ma tutu di bidang adat dohot tarombo. Molo pinaihutihut do nangkaningan tutu, tentang parjambaran nangkaningan memang baru dope binoto on, hal na baru dope di angka paradaton. Jadi, diajuhon bidang adat nangkaningan dohot tarombo, asa tatarangkon on di punguanta Silahi Sabungan siualu tumpuk, khususna di Provinsi Banten. Mudah-mudahan ma tutu boi on gabe contoh tu angka marga-marga na lain, asa boi ditiru. Asa boi ditiru tu angka ari-ari na ro, ari secara molo di tingki on, khusus ma berlaku untuk punguanta Silahi Sabungan siualu tumpuk di Provinsi Banten. Jadi, mauliate ma di dos ni rohanta, nunga tutu tasepakati nangkaningan, mulai sian Loho Raja sahat tu Tambun Raja, nunga sepakat untuk mangulahon on mulai sadari on. Jadi, sekali lagi pasahat hami ma mauliate tu hita saluhutna. Jadi, bagi nami muse, asa molo boi diungkuhon on, asa ditanda-tandai do angka kebijakan-kebijakan dohot keputusan ni angka bidang adat, sapaket ma baen hamuna. Mauliate ma. Dohot on berlaku ma mulai sadari on jambar Gaor Gota di hita punguan Raja Silahi Sabungan siualu tumpuk Provinsi Banten.